Nyob zoo nam txiv kwv tij neej tsaa, ntawm no kuv yog Ntxawg Xyooj, nyob rau teb chaws Amelikas, nyob California, lub nroog Fresno na. Kuv lug xauj lub tsheb no, ib hnub, ib lub hlis no yog 1001 dollar, 1100 dollar na. Tab sis mej lug sab peb caug koj lug tes mej yuav tsum ua tau daim international no lug tsav na, daim no daim driver license, Nplog tas nplaim khav khij no na. Ces tag nrho insurance nyuag ub nyuag no tab sis nyob huv tag nrho yog 1001 dollar. Ces koj tsav ib lub hlis no tes koj moog twg los koj moog koj na. Tab sis ncu ntsoov ua daim international no, tau nplua yeej ntev heev li os, kuv tsav tsheb tawm txhua txhua ib nas this puab yeej ntes yug, tab sis muaj daim no los tes zoo nkaus yam li kws puab kuj saib tau yeem me ntsis hab. Ces has rua nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg paub. Ho dlhau le hov moog no tes yog tas xauj cov tuab neeg nyob rua teb chaws nuav no ces ib hnub no yog 40 dollar na, tuaj ib tug, tuaj ib hnub os. Tab sis nqe noj nqe haus nqe saam tshoj tsheb, nqe parking tsheb, tuab si tes yog koj tag nrho lawm, xob puab yuav puab txhais tes mus tsav xwb na. Tab sis yog moog muaj teeb meem dab tsi no tes peb ib tug Hmoob Amelikas lug xauj lub tsheb no ib hnub 50 phav, tab sis moog muaj teeb meem lub tsheb raug, lub tsheb puag, tus Hmoob Amelikas tseem tau khu hab, ces txhua tsav txhua yaam yog Hmoob Amelikas tag nrho lawm, xob puab qev txhais tes xwb. Yog tas leej twg lug xauj tsheb no los hu rua kuv tau, kuv tus xov tooj 559-259-7533, kuv nyob nroog Fresno. Yog leej twg muaj sab tas yuav lug ua si no los lug tau. Lug txug txom tshav nyoog, has rua puab tas pais tom police Phu Laus no ces puab thoj koj mus tod, ces xauj txhua tsav txhua yaam. Tab sis daim passport no ces puab muab kev lawm na, puab tsis muab rua koj, ces puab tsuas muab daim luam rua koj xwb. Ces koj moog qab teb qaum teb los ywj koj sab li. Kuv lug txug no kuv moog rua Xeev Khuam Luam Mab Npas, moog rua qab teb qhov tub pwg nrog los kuv yeej moog xab npais li, yus yeej tsav yus na. Tab sis tsheb coob heev os, puab tsav tsheb puab tsis saib leej twg li, yus yog yus zam puab xwb, puab tsis paub zam yus li. Tsheb coob tshaj plaws nyob rau teb chaws nuav, puab tsav tsheb puab tsis muaj kev coj los co kev tus mam coj lug khoo na, has rua peb suav dlawg paub. Yog tas mej lug, yog mej yuav xauj tsheb ncu ntsoov ua daim international no, yog mej yuav xauj puab no los mej yuav tsum has yuav zoo seb puab yuav le caag hab. Tab sis peb Hmoob Amelikas lug ntsib lawm, lub tsheb puag peb tseem tau khu, nqe noj nqe haus ib puas tsav yaam yog tag nrho puab, yus tag nrho li na. Ces puab tes txhob puab qev txhais tes xwb, hab qev puab daim nplaim khav khij no, daim nplaim driver license nrog xwb. Es kuv has rua nam txiv kwv tij neej tsaa paub, yog leej twg txaus sab no los hu rua kuv tau na. Dlhau nuav kuv mam li muab tso rua huv YouTube, kuv mam tso kuv tus xov tooj kuv qhov Facebook na. Ua tsaug, yog leej twg txaus sab no los hu kuv tau. Bye.